السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبدأ النهاردة برضو تاني على الريفيجن سيكونس، ونختار الهارد اكزامبل فروم exam 2021-22. نختار الأسئلة الصعبة على السيكونس من امتحانات 2021-22. بس قبل ما نبدأ في الاكزامبل اللي حلها لازم تعمل ريفيجن كده بسيط على السيكونس. عندي في السيكونس او سيريز عندي تو تايبس. نمبر 1 arithmetics وعندي geometric. arithmetic series و geometrical series. عندي في الارثماتيك سيريز اللي هو حضرتك اللي هو بلس وماينس، جيومتري اللي هو تايم وديفايدد من دول. فانا بدرس في او ليفل بدرس الارثماتكس سيريز، وجيومتريكال سيريز بدرسها في اي اس، فيعني ده اللي هو تايم ديفايد بخليها الاي اس ان شاء الله. وهنا حضرتك الارثماتكس ندرس البلس والماينس. طيب فهمنا ان عندي انا في الارثماتكس حضرتك في عندي يا اما فينيت سيريز يا اما انفينيت سيريز. فينيت سيريز اللي هي حضرتك ستارت 1 3 5 2 15 and infinite series lead 1 3 5 to infinity, so that number 1 is called finite inverse, start point, start the term and end the term. But the second type is infinity series, start 1 and no infinity or infinity number ما اعرفش الرقم الاخير كام، فبالتالي بكتب اللي هو ايه infinite. وده حضرتك هندرس الفينيت والانفينيت الاثنين according example حسب الاكزامبل اللي عندي، بس لازم تكون فاهم ان عندي فينيت سيريس وفي انفينيت سيريس. طيب الشكل الفورمولا نفسها او السيريس نفسه اللي بيشتغل بيه الارثماتكس هو حضرتك بيكون A و A plus D زي ما قلنا قبل كده، و A plus 2D and so on. طيب A first term زي ما قلنا، second term third term and so on. قلت لحضرتك ال A ده first term والدي هو second term minus ال first term أو ال fourth أو ال third minus second أو ال fourth minus third and so on. This is the difference between sequence. D is constant difference decrease or increase. طيب حضرتك الانس تيرم اللي بجيب بيها الانس تيرم، الفورمولا اللي بجيب بيها انس تيرم او اللي هي لاست، برضه ممكن اسميه لاست تيرم او ممكن اسميها تي ان، هو حضرتك A plus N minus 1 D. الانس تيرم اللي هو لاست و A plus N minus 1 D ده حضرتك اللي هو ايه الفورمولا اللي ممكن اجيب بيها لاست تيرم، ممكن اجيب اشتغل بيها اجيب الانس تيرم او التعامل مع السيكونس سيريز. طيب لو كان في اكزامبل بسيط على الانس تيرم ازاي بيجيب الانس تيرم، يعني بيقول لي ليت سيكونس 85 80 75. First term A equal 85 and the difference between second term and first term or third minus second the same constant 80 minus 85 second term minus 85 is we get 5. This is the case. To find nth term يعني في الانث تيرم او الفورمولا اللي بشتغل بيها عشان اجيب السيكونس او السيكونس دي جت ازاي الانث تيرم، فبيقول لي اللي هو ايه equal A plus N minus 1 D. A plus N minus 1 substitute by A equal 85 and N minus 1 times D, D equal negative 5. So that 85 negative 5N positive 5 is called negative 5N plus 90. The formula to find sequence. Formula to find sequence. أو في طريقة تاني ممكن أجيبها، ده بيكون أسرع،
يعني بس ايه كده وانت بس تشوفها ازاي اجيبها بسرعه. في كلمه اسمها دينو. دينو يعني دي اي يعني difference، اللي هو difference between two sequence يعني consecutive sequence second third second first. 80 minus 85 equal negative 5 n put n o it mean opposite. بمعنى the direction 85 to 82 negative 5 opposite direction اللي هي O add 5. يعني هنا كده decrease يبقى الانفيرس ليها increase. So that the number before 85 equals 5 plus 85 equal and 90. This is same sequence same as اللي هو جبتها. تاني يبقى دي اي معناها دينو يعني دي اي يعني difference between two term consecutive two term third second first and so on. The difference equal negative 5 n negative 5 n O يعني opposite. In this direction negative 5 decrease and increase opposite side, so that the number before 85 plus 5 equal 90, so that write 90 again. تاجي الثيرم الاكزامبل اللي هقوله ده اللي هو جايب لي 25 30 35 and so on. يبقى first term 30 عندي في A equal 25 دي اللي هي 30 minus 25 equals 5 increase 5. So that by formula equals A مع n minus 1 d n minus 1 d equals A 25 and n minus 1 n number of term time d equals 5. This equals 25 plus 5 n minus 5, so that equal 20 plus 5. And check your answer, put n1 20 plus 5 times 1 equal 25. Put n equal 2 20 plus 5 times 2 equal 30 per second. أو في كلمة تانية اللي قلتها حضرتك كلمة دينو دي اي ان او. دي اي يعني الديفرنس اللي هو 5 ان او يعني opposite يعني the same direction equal positive 5 inverse direction أو opposite direction equal negative side. So the now right number before 25 minus 5 equal 20, so that 5n plus 20 is the same. طيب واتفقنا قبل كده برضو عشان تيجي تتعامل مع السم في two formula two options. Number 1 n over 2 a plus l or n over 2 a 2a plus n minus 1 d. First term last term طبعا زي ما قلت لحضرتك اللي هو nth term اللي هو a plus n minus 1 d. وهنا حضرتك اللي هو 2a اللي هو n minus 1 d the same formula a plus a equal to a and n minus 1 d equal. طيب هنا حضرتك بيقول لك لو انت محتاج السم لازم يكون معايا ال A وال D وال N. اوقات بيسألني على ال N يبقى لازم يكون معايا ال A وال D وال A ده في اي سيكونس لازم يكون معايا ال A وال D اللي اشتغل بيها. طيب في تاني في النوتس الملاحظات اللي ممكن تخلي بالك منها ان الكونسيكيوتيف نمبرز بنعتبرها N minus 1 وN plus 1 وN plus 2 and so on. لو أنا هتشيك put N equal 1 1 minus 1 equal 0 1 put N 1 N plus 1 equal 2 N plus 2 equal 3. These numbers so that the first term first number first second third fourth and so on. This is a consecutive number. أوقات بيطلب منك حضرتك إن في عندي في الجيفن ممكن يكون two equations في
في الجيفنز يبقى تحلها بالسيمultaneous equations to find A and D وتكمل بقية الجيفن required اللي هو مطلوب منك. هنشوف الإكزامبل كده على السيكونس عامة، وقلنا الفورمولا نقولها بسرعة تاني كده اللي بتاعت الانس تيرم اللي هي A بلس براكت N minus 1D اللي هي لاست تيرم والانس تيرم. هنا حضرتك قلنا السم يا اما N over 2 براكت A plus L N over 2 2A plus N minus 1D اللي هي عبارة عن A لازم يكون معاه الشغل بالسم يكون معاه ال A وال D، أوقات يطلب ال N. هنشوف الإكزامبل. وقلنا كونسيكتيف نمبر هنعتبرها N minus 1 و N plus 1. قلنا الكلام ده قبل كده بس ده على الريفيجن على الهارد إكزامبل على اس. هنشوف إكزامبل نمبر 1 المسائل الصعبة اللي هي من 2020 ل 2022 على السيكونس، وتعتبر مراجعة سريعة كده بسرعة على السيكونس. حضرتك السيكونس اهو example نمبر 1. طيب أنا تشوف أي سيكونس بالنسبة للارثماتكس أنت تشوف عند حضرتك إن يكون معايا اللي هو إيه ال A وال D وال A. طيب هنا أو ممكن يديني two equations زي الإكزامبل اللي قدامي ده، فعندي second equation أو fifth equations fifth term sorry second term fifth term first second term equal 8.5 and fifth term equal 30. وعندي هنا السم بيقول لي هو find n السم بس. الأول أشوف السيكونس بتاعي اللي هشوف بيها اللي أشتغل بيها وأكمل بقية required. Number 1 second term it means A plus D equal 8.5 and second term sorry example number 2 اللي هي 2 equation sorry equals A divided by 40 and increase 1 40 equal 30. First equation side equation ممكن first equation multiply by negative 1 and add equation 2 so that negative A negative D negative 8.5 I multiply by first equations by negative 1 and add second equation A plus 4D equals 13 so that add cancel A 4D minus D equals 3D and 13 minus 8.5 equals 4.5. To find D equal 4.5 over 3 equal 1. I found the D يعني جبت ال D بخلص أعمل substitute first equations to find A و A هنا حضرتك هتبقى A 8.5 minus D والدي عندي 1.5 8.5 minus 1.5 equal 7 so that A equal 7. السيريس عندي A 7 ودي equal 1.5 وبرضه يفضل إني بكتب السيكونس قدامي 7 and 8.5 and 9 and so on. طيب محتاج إيه هو؟ قال لي محتاج السم قال لي sum sequence sum n equal to 9 to find n يعني sum n الفورمولا بتاعت sum n اللي بشتغل بيها sum n equal n over 2a plus n minus 1 d. sum عندي substitute equation sum عندي بتاعت sum n اللي هو محتاج ال n يعني اللي هو 292 over n over 2 2 times a اللي هي a 7 و n minus 1 with d 1.5. 2 times 295 equal 2 times 2 equal 4 2 times 9 equal 18 kilowatt 2 times 2 equal to 5 so that n
result 14. 1.5 expanded by n equal 1.5 n minus 1.5. So the denominator is n, sorry, brackets 14 minus 1.5 equals 12.5 plus 1 to 5n, so that 584 equals 12.5n 1.5n minus 8 5.4 equals 0. This equals n and expand n power 2. So that 1.5n power 2 plus 12.5n minus 584 equals 0. Factorize by mode 5 3, factor mode 5 3 to find n, then n equals 16 final answer. N equal 16. Number 2. Question number 2. ممكن برضه اعمل تشيك كده واشوف الفاكتورايز مود 5 3 1.5 12.5 negative 584 is equals first brackets equals n minus 16, a second bracket equal 3n minus 73, sorry, positive 73 equals 0, and the decimal reduced so that n equals f. Other example. Read. Giant theorem, the arithmetic series is the term where the n term greater than 0 for all n. Remember that for all n positive. Some n term is a series equals n. You a term 4, term number 4 equals 6, and term number and sum 11 equal 18 point. أنا دلوقتي المفروض الفكرة بتاعت الnth term نشتغل واجيب اللي هو sum sorry number term of 20 number term of 20. طيب questions عندي النمبر 410 اللي هو a plus 3d equal 6. ممكن اقول انا على طول a equal 6 minus 3d. example ده Jan 2021 Jan 2021 questions number 21 question number 21 Jan 2021 and the sum 11 equal number 6 take number 6 2 plus 18. طيب sum 11 it means 11 over 2 2a 11 اللي هي n يبقى 11 minus 1 times d and number 4 term number 5 6 sorry a plus 5d or 2 equals 18. Then 11 over 2 2a plus 10d 11 minus 1 equals
A plus 5D over 2 plus A18. Now, take 2 is common and cancel 2 with 2 equals 11. A plus 5D, A plus 5D. And A plus D equals 2 equal 1, 8, 11. And the A, first equations, A equals 6 minus 3. 6 minus 3. Substitution. Substitution x minus 3D. This equals 11. A 6 minus 3D plus 5D. 5D equals A 6 minus 3D. 6 minus 3D plus 5D power 2 plus 8. بعمل substitute by A equal 6 minus 3D. هنا الإكويشن بتاعتي A 5D and A 5D so that A equal 6D minus 3D 5D and so on. هنا ال A equal 6 minus 3D. Substitute. What the result? 11 6 minus 3D مع positive 5D equals 2D and 6 3D equals 6 مع 3D 2D sorry small bracket power 2 plus 18 expand 11 times 6 equals 66 11 times 2 equals 22D 6 power 2 equals 36 6 times 2 first time second time 2 equal 24D مع 4D squared مع 18 أعمل كولكت بقى 36 18 equal 36 equal 18 sorry 36 plus 18 equal 54 24D مع 4D squared 66 مع 22D switch total equal 0 54 minus 66 54 minus 66 equal negative 12 equal negative 12 24 minus 22 switch equal negative 2 is a positive integer than negative it means 2D 4D square equal زي كده السيكونس بتاعي 4D squared positive 2D minus 12 equals 0 then equals divided 2 even divided 2 so that 2D power 2 plus D minus 6 equals 0 so that by mod 5 3 2 mod 5 3 equals 2 equals 1 equals negative 6 equals. It means A, sorry, 2D minus 3 and D positive 2 equals 0. هنا حضرتك تبقى ال D equal 3 over 2 and D equal negative 2 refused less than 0 so refused عشان condition قال لي all term greater than 0 يبقى دي عندي equal 1.5 محتاج اجيب ال A عشان اجيب اللي هو first term الترم number 20 في ال A equal 6 minus 3D 6 minus 3 times 1.4 so that A equal 1.5 1.5D equal 1.5 and A equal 6 minus 4 3 times 1.5 equal 1.5 D equal 1.5 and A equal 1. Sequence 1.5 plus 3 and so on. Number find nth term. Find term in 20. A plus 20 minus 1 equal 19. D so that 1.5
plus 19 times 1.5 equals 30 equals 1.5 plus 19 equal 30. Check 19 times 1.5 is equal 30. answer 30. question تاني بقى على المسائل اللي هي هارد اكزامبل بالنسبة للسيريس نمبر 8. المسألة اللي جاية حضرتك اللي هي arithmetic series the first term 1 and the common difference 4 and the sum series from 41 2 and 100 included. مين اتحل بطريقة بسيطة هو المارك سكيم حلها بطريقة يعني صعب بس ايه طول فيها شوية بس ممكن نحلها بطريقة أسهل مع حضرتك. هو محتاج من أول 41 to end 100 41 to 100 so that first term اللي هو ايه هيعتبر 41 اللي هو 40 ولا تي 41 A مع N minus 1 D وال A given 1 and D equal 4 and N equal 41 so that T 41 A equals 1 41 minus 1 time D عندي 4 is equals 1 plus 40 times 4 equal 161 the first term A. طيب last term اللي هو 100 اللي هو A plus 99 D اللي هو A عندي اللي هي كام A اللي هي تعتبر 1 plus 99 times 4 4 times 9 36 plus 1 37 carry 3 4 times 9 36 and 3 39 check 1 plus 99 times 4 equals 396 the first term last term في الاكزامبل ده محتاج حضرتك تجيب اللي هو قلت لك لما يكون محتاج السم يبقى A ودي وN N عندي هي عبارة عن 100 minus 100 terms minus 41 terms plus 1 add 1 the result to find sum between equals 100 minus 41 plus 1 equals 60 terms. Find sum 60. Sum 60 equals 60 over 2 مع first term اللي هو 161 مع last term 397 easy solution. مسألة سهلة وفكرة الأبسط. First term و second term sorry first term و last term and to find numbers 100 to 100 plus 1 to find exactly equal 30 times 397 plus 161 equal 500 558 558 times 30 equal 7 1 6 7 4 0 the first term 30 time sum بتاعها. ده other example ده الاكزامبل ده موجود في جان حضرتك ده جان 2021 والاكزامبل ده برضه موجود في جان 21 جان 21 question number 21 that's the questions. The same
The first 5 terms of the arithmetics 8, 15, 20, 29, 30. 6. Find the 50 to 100. The same example. Same steps. Look and what is steps solution. فكر كده نص دقيقة وارجع لي تاني. The same. المسألة دي نفسها مشابهة example اللي هو قبل كده. فده حضرتك امتحان رقم كام؟ امتحان رقم حضرتك جان نوفمبر 2020. نوفمبر 2020 أو نوفمبر 2020. question 24 نوفمبر 2020. الأسئلة كلها الصعبة اللي هي في آخر example هنا A equal 8 and D equal 15 minus 8 equals 7. نجيبها برضو اللي هي sum n over 2 الفيرست مع اللاست ويكون دي أفضل طريقة. حضرتك A equal 8 D equal 7 n last term اللي هو A plus n minus 1 D اللي هي D 100. طيب ده الفورم اشتغل بيها فبقول الفيرست تيرم. قلنا الفيرست تيرم في السيكونس last term الفيرست تيرم سيكونس اللي هي T 50 equal A plus 49 time D. A equal 8 49 time D اللي هي 7 equals 49 time D 0 equals 8 plus 49 times 7 equals 351. 351 and last term T100 equals A 8 plus 99 times D 8 99 times 7 is equals 8 plus 99 times 7 is equals 705 701. First term, last term. Number of term between 100, number n, 100 minus 50 plus 1 is equals 100 minus 50 plus 1 equal 51. 51 terms. So that's sum 51. Sum 51. 51 over 2. 2 times A, sorry, 8. First term, A plus D plus A. 51 over 2. A equals 351 and last equals 701. The final answer equals 51 divided 2 times 351 plus 701 is equals 26 8 equal 26 8256 is the final answer. Questions number 24 November 2020. آخر example الأسئلة الصعبة في السيكونس. الإكزامبل ده بيتكلم على arithmetic series has the first term A and difference D, the sum of first two n terms. The series is 4 times of the sum of the n terms. Find A in term D. Find A in term D. Just a minute.
نفكر في example أو حضرتك وال A over sum D over 2. محتاج أشوف ال 50 بتاعها السوليوشن بتاع الإكزامبل ده. اتفضل حاول تفكر فيها وتعمل إيه السبستيوت ديفرنس والكلام ده. اتفضل كده. First to end 4 is 4 times the sum first and second. Sum n over 2 2a plus n minus 1d and a equal a and b equal d. Sum 2n equal 2n over 2 2a substitute 2n minus 1d. قال لي ان السم 2n equal 4 times sum n. زين المسألة دي example موجودة عندي في 2022. حضرتك 2022 يبقى sum 2n equal 4 substitute by 4 2n over 2 cancel 2 يبقى then equal n equal 2a plus 2n minus 1d equals 4 times sum n over 2 bracket bigger bracket 2a plus n minus 1d. and complete 4 sorry n 2a plus 2n minus 1d is equal to 2n 2a n minus 1d. ماشي مع الاكزامبل لغايه ما اشوف ال a in term d equals 2n equals substitute n equal 2an n time 2n time d equal 2n squared d n time 1 negative 1 negative n time 2 negative dn equal 2n time 2n time 2a equal 4an 4an and 2n time n 2n squared time d 2n 2 d 2n time negative 1 time 2 equal negative 2dn. Can the same and like a positive 2n over 2 cancel positive 2n over 2 4an 2an equals 2an negative 2dn مع positive 2n equal negative switch positive substitute 2n cancel n then 2a equal d then a in term d equal d over 2 d over ده الفاينل انسر. عملت بس substitute من numbers ومشيت مع الايكويشنز نفسها. دي الاسئله الصعبه اللي بتقابلني في امتحانات من 2020 ل 2022 وارجو يكون فيه استفاده بالنسبه للسيكونس. وقلنا السيكونس اهم حاجه معايا الايه ان بلس ماينس دي والسم وتشوف ايه الديفرنس وتمشي مع الايكويشن بالظبط. المسائل سهله جدا وفكرتها سهله. شكرا لكم. المره الجايه ان شاء الله.